Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom ngon kamoe Zaren TV. Malam nyoe, kamoe ingin meutanggapi masalah laporan nyang dipeuék lé sidroe aktivis Aceh Timu keu padum-padum boh media bak Polda Aceh. Dalam hal nyoe kamoe hana meupeusalah. Masalah droe keuh peuék laporan, silahkan, wahai Yunan Nasution. Karena nyan hak pribadi droe keuh. Teutapi, uroe nyoe dasar komentar-komentar mungken nyang kureueng cocok bak droe keuh, ataupun ikheun keu droe keuh, nyan banmandum na seubab. Tanyoe harôh tapeulajari, harôh takalon cit ilée. Karena pakon, dalam kritikan droe keuh awai nyan, inan na meuseubot dan na kaba masyarakat Aceh Timu, rakyat Aceh Timu, nyang ka peugah lé droe keuh geulisah ateueh teucantum nan Panglima GAM ataupun Panglima Asahan. Hah? Seudangkan uroe nyoe, pada umum jih, masyarakat hana pernah reusah geuh deungon nan GAM nyan. Hana pernah rasah geuh deungon Panglima GAM nyan. Jadi harapan daripada kamoe, adak jeuet bék teujadi lé konflik-konflik nyang hana geutanyoe inginkan inoe di Aceh. Karena masyarakat uroe nyoe cukup hék geuh ka, cukup jra geuh ka. Bék lé tapeudrop bansa teuh. Bék lé adak jeuet tapeupoh bansa Aceh uroe nyoe. Le that jalan-jalan laén nyang jeuet geutanyoe teumpuh untuk tapeuseuleusoe saboh-saboh masalah. Mungken nyan sagai nyang jeuet kamoe peusampoe. Meunyoe meunurot droeneuh kiban, Bang Balong, keu masalah Yunan Nasution nyan? Bak lôn na bacut sagai. Mungken meunyoe lagée ureuëng tuha peugah awai, meunyoe hana bui pane na asab. Jadi maksud jih, karena na seubab kheueh, maka jih di media-media nyang laén nyoe jipeuék keudroe, jipeugah keudroe kheueh. Oh, masalah droe kheueh peuék laporan, nyan sah-sah mantong, adalah hak pribadi droe kheueh nyan. Cuma, bak kamoe na bacut naseuhat dari kamoe mungken. Cukup le jalan-jalan nyang laén dum nyang jeuet tatumpuh, nyang jeuet tapeuseuleusoe masalah nyan. Jadi, bék langsong, bék bagaih that latah. Karena lagée tapeugah saat nyoe. Karena pakon? Uroe nyoe masyarakat Aceh cukup hék geuh ka teuntang masalah nyan. Cukup jra geuh ka teuntang konflik-konflik nyang ka lheueh. Jadi, dak jeuet uroe nyoe bék lé jeuet keu konflik nyang lagée-lagée awai, lagée-lagée nyang ka. Jadi, mungken hana jeuet tapeugah nyang laén, mungken nyan mantong nyang jeuet tapeusampoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.